Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sessiz konuşuyorum çünkü gizli slime yapacağım. Bu şekilde bu slime'dan yaparım herhalde. Bu slime'ı ben deneme olarak yapmıştım. Video çekmemiştim. Bu güzel bir slime oldu ama biraz ben bunu katı yaptım. Katı olursa da arkadaşlar evet su koyuyorsunuz ama suyla tam olmuyor. Neyse şimdi annemden gizli slime yapacağım. Arkadaşlar annemlerin sesi gelebilir. Annemler şu anda yani büyük ihtimalle misafir olduğu için, yani komşu olduğu için gelmez herhalde buraya. Neyse hemen yapmaya başlayayım. Şu kabın içinden slime çıkartacağım. Çünkü bu kapta yapacağım. Malzemeleri alalım arkadaşlar. Şimdi burası benim dapsağım. Tabii kusura bakmayın. Benim tutkallarım var. Hangi tutkallar yapsam? Şu bitene kadar şunu kullanacağım. Biraz kötü olacak arkadaşlar ama ben gidip şimdi şöyle kaşık alacağım. Bir tane de borakslı suyu yapmak. Borakslı suyu neyse bu kaşığı kullanacağım. Burada da borakslı suyu. Hadi gelin beraber arkadaşlar duş jeli falan alalım. Arkadaşlar geldim. Şu anda evet. Geldim arkadaşlar. Saç kremi arıyorum. Saç kremi. Burada. Bu şekilde. Saç kremi alacağım. Kapıyı kapatıyorum. Evet, geldik. Bu arada arkadaşlar ben hastayım bu arada. O yüzden okula gitmedim. Çok hastayım ben de. Neyse. Şimdi ben bu kamerayı ayarlayayım geleyim. Evet arkadaşlar ayarladım. Bu arada benim ilk videom. İnşallah yeni kanalımı beğenirsiniz. Zaten beni Karışık Hayat kanalından bilirsiniz. Yeniden Karışık Hayat yazarsanız YouTube'a zaten ben çıkarım. Bu kanalımda yüzümü göstereceğim mi diye sorarsanız bilmiyorum. Göstereceğim herhalde. Şu şekilde. Çok koyar mıyım bilmiyorum. Dibinde birazcık kas. Yok ya zaten azıcık bir şey kalmış. Onu da dökelim bari. Köpük oldu arkadaşlar. Köpük oldu. Karıştıralım biraz. Bu biraz sıvı arkadaşlar. Sıvı evet. Ama jel. Yani o kadar su gibi değil yani böyle akıyor. Şimdi şey koyacağız. Bu arada ben hemen sesli konuşuyorum ki. Bu kanalda arkadaşlar bu arada babamla da video çekeceğim. İçinde de az kalmış. Bir dahaki slime videomda tıraş köpükle yapacağım. Çok az kalmış maalesef. Hep döktüm arkadaşlar. Yine sakarlık yaptım. Neyse şimdi ben peçete getireyim. Ben geleyim. Peçete aldım ve geldim arkadaşlar. Şimdi şunları bir sileceğim. İyice. Çünkü kenarısı çok kirlendi. Siz tam görmüyorsunuz ama. Ay. Bu arada bu slime de güzel oldu. Şu slime. Ben arkadaşlar hangi slime seviyorum diye sorarsanız tıraş köpüklü mü, tıraş köpüklü mü diye sorarsanız ben tıraş köpüklü seviyorum. İnşallah yakalanmam arkadaşlar. Ama fikrim neyse
yapıyorum. Az önce şu kamerayı ayarlıyorum da bu sefer de çok yakından oluyor. Şu kamerayı ben bir sabitleyeyim ya çubuğunda. Evet arkadaşlar, ayarladım çubuğu. Şimdi parça pinçik oldu. Nedeni tam bilmiyorum ama yine de olur herhalde. İnşallah olur ve yakalanmam. İnşallah. Aslında yakalanmayı da isteyebilirim. Yakalanmamayı da, çünkü annemin ne tepki vereceğini bilmiyorum. Çok azıcık dökülüyor ama. Çok da bir katılaştı resmen. Şimdi azar azar bu hafta suyumu ekleyeceğim arkadaşlar. Bu hafta suyu şu kaba koydum. Ay, kamera düşüyordu. Pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelleşiyor. İnşallah bu güzel olur. Arkadaşlar borax koydum ama ben duş jeli de koyacağım. Hemen şunun kapağını açayım. Ay. Bol koyacağım. Pudra da var şu anda yanımda ama koymak istemiyorum. Tuz kalın yer mi acaba? İyice karıştıralım. Şimdi altına peçete koyacağım bu arada, dökülmesin. Tarafa falan. Kap yetmedi gibi. Kap yetmedi yani. Kap sızdırıyor. Ay, sızdırıyor derken işte. Anladınız, adı ne onu? Akıyor yani, taşıyor. Konuşamadım be. Şöyle kenarlara koydum peçeteler. Diyor. Evet arkadaşlar. Oluyor. İyice karıştıralım bunu. Birazdan elle girişeceğim arkadaşlar. Bir arada arkadaşlar şey yapacağım. Neyse, sürpriz olsun, söylemeyeyim arkadaşlar. Heyecanlanın. Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu arada söyledim galiba ama yeniden hatırlatma olarak söyleyeyim. Şimdi ben elle girişeceğim bu arada. Yakında babam gelince babamla da devam edeceğim. Yakında babamla beraber de videolar çekeceğiz. Ay, bir elimize sokmuyorum çünkü boraks dökeceğim. Çok değişik bir slime olacak. Tıraş köpüksüz ya arkadaşlar. Pofuduk olmuyor. Bu arada sanırım yeni borakslı su yapacağım çünkü bu az kaldı.
Bu olacak mı ki ya güzel? Tam bile bilmiyorum yani. İnşallah olur. Kırmızıydı arkadaşlar. Turuncu oldu. Bunu da aynı tutkaldan yaptım. Ama bu kırmızı oldu yani. Nedenini tam bilmiyorum. Biraz bunu yaptıktan sonra bekleteceğim arkadaşlar. Videoyu da durdururum. Oldu sanırım. Bununla da birazcık da elle de oynadık. Bu aksesuarı artık kapatalım. İhtiyacımız yok. Bu oldu. Çünkü katı olursa parçalanır arkadaşlar. Bu nedense köpük köpük oldu. Şimdi hemen slime'ımı iyice yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi iyice etrafı toparladım ve geldim. Şimdi şu anda arkadaşlar ekranda kırmızı gözüküyor hafif. Ama buradan baksanız gerçekten de hatta açık turuncu yani. Bununla karşılaştıracağım şimdi. Bunu biraz az yapmışım. Bunu da aynı tutkal ve aynı renkte yaptım. Aynı tutkal markası, aynı tutkal bile yani aynı tutkal. O bildiğiniz az önce döktüğüm tutkal kutusunun tutkalında. Ama bu kırmızı, hatta koyu kırmızı. Ve bu slime, bir dakika şunu tamamen geriye çekelim. Bu slime arkadaşlar katı oldu bence biraz. Bakın parçalanıyor. Bakın görüyor musunuz? Ha bu arada günde kaç video gelir diye sorarsanız günde 2 video arkadaşlar. Sizden aboneleri bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu slime çok katı oldu. Bu slime tam kıvamında oldu. İstediğim kıvamda. Kenardan. İşte bu mesela, bir bunu açmayı deneyelim arkadaşlar. Kırmızı slime'ımızı. İşte bunu zorluyorum bile arkadaşlar. Zorlasam bile gördüğünüz gibi parçalanıyor. Ay, ses de çıkartıyor. Bu hafif açılıyor. Çok az. Böyle açmaya çalışıyorum. Hızlı da açmıyorum arkadaşlar. Uzatmaya çalışıyorum. Evet. Hafif uzuyor. Bir de bunu açmaya çalışalım. Bu da ben bunu hızlı çektim arkadaşlar. Pardon. Ay şu parça kopuyor ikide bir. Bakın. Buna hiç zorlanmıyorum. Nedenini sorarsanız arkadaşlar bu neden böyle parçalanıyor? Çünkü ben buna duş jeli koymadım. Saç kremi koymadım. Gizli slime'ım bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Oynuyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.